uverse 12 sithi sihloko pha uThixo utyhila imfihlelo kuDaniel ngombono. Ngenxa yoko waqumba ukumkani wanoburhalarhume obukhulu wathi mazitshatyalaliswe zonke izilumko zaseBhabheli. Waphuma umthetho wokuba mazibulawe izilumko. Bafumana ke uDanieli wamakholwane akhe ukuba bababulale. Waza waphendula ngecebo nangengqondo uDanieli ku-Ariyoki umthetheli wabasikhi bokumkani obephume weza kubulala izilumko zaseBhabheli. Waphendula wathi ku-Ariyoki obenegunya lako mkhulu, yini na ukuba kuphume umthetho onje ukuba bukhali kukumkani? Weza u-Ariyoki wamazisa uDanieli lento. uDanieli wangena wacela ukumkani ukuba amphe ixesha ukuba amxelele ukumkani ukutyhilwa kwephupha elo. Ayibamba apho ke sizawuhamba nayo. Amen. Apha sithetha ngokumkani uNafgaretsane. Malibonke igama lenkosi oyengukumkani. Haleluya. Phakathi kwabantu amakhaledi namaJuda yonke lanto. Amen. Malibonke igama lenkosi. WayeseBhabheli, inkosi yoxolo mayibe nathi. uNafgaretsane apha waba nephupha. Amen. Elibi and engal-understand into yoba lithetha ukuthini. Amen. Hallelujah. Ngenxa yesenzo sakhe. Amen. Malibonke igama lenkosi. uNafgaretsane wathi wawuphupha wawahlanganisa amakhaledi, wahlanganisa zonke izazi. Amen. Malibonke igama lenkosi. Ukuba mazimcacisele ngephupha liphuphileyo. Kodwa yena akalixeli iphupha eliba lithini iphupha. Ngoba lamadoda amakhaledi ayabuza kukumkani sixelele iphupha oliphuphileyo ukuze sizokwazi haleluya ukulicalula uba lithetha ukuthini. Amen. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ukumkani waba nezwi elithi ndifuna umuntu ozalicalulela eliphupha. Ithi loo nto mabafunde noma balivanga iphupha eli, kodwa mabafune into yoba liphupha lineli lithileke kuye. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ithi ngapha kuverse 12 uthi ukumkani wasuka wanoburhalarhume. Amen. Wagcwala ngumsindo uba kungekho mntu uzoyicalula iphupha. Malibonke igama lenkosi. Amen. Haleluya. Amen. Bisithi timke yabazalwane ukuze lifezekale icebo lakhe. Amen. Adanyeli apha basakuthinjweni, namakholwane akho uDanyeli basakuthinjweni, kodwa ngoku kuvela indaba yephupha. Malibonke igama lenkosi. Inkosi enkolo mayibe nathi ngoba uThixo ufuna upheza icebo lakhe. Amen. Haleluya. Amen. Kodwa ukumkani mababulawe zonke izazi nezilumko ezikhona eBhabheli. Haleluya. Ngoba akukho mntu ndingathayo kweli phupha. Amen. Waqala uThixo wabale
uDanyeli wafika wammasela uDanyeli wathi uDanyeli khawuqala ukumngani oba andithikasa nami nokuza kuThixo wami balibona igama lenkosi ngoba umntamba noThixo haleluya amen indaba ayikuba akayazinto uyabuya ukuza kuThixo wakhe balibona igama lenkosi kamkani ukumkani akandiphethe ixesha balibona igama lenkosi ngendawubuza nami kuThixo wami ikwesaqala mayibe nathi ngoba sinawufela into angayaziyo esingayaziyo asinawufela ityala lenye indoda balibona igama lenkosi haleluya khawuhlelayo umsimango uDanyeli wacela kukumkani ukuba amphe ixesha ukuba amxelele ukumkani ukutyhilwa kwephupha elo. Waza uDanyeli waya endlwini yakhe wayazisa ooHananiya nooMishayeli nooAzariya amakholwane akhe. Amen. Wasuka uDanyeli waya amakholwane wakhe ooHananiya balibona igama lenkosi wafika wabaxelela iyacinga wabaxelele bavela bathatha ingubo zabo bazilahla kude bacina zikrwexayo balibona igama lenkosi haleluya ngoba kaza usondela kuThixo afuneka usondele haleluya ngenyama afuneka usondele ngomkhondo kwathi kufanele ukuyenza kumvibe zikrwexayo balibona igama lenkosi uzombuza uThixo amen balibona igama lenkosi inkosi mayibe nathi wabaxelela uHananiya amakholwane wakhe amen wathi kukho into enje ukumkani ufuna ukusibulala ngenxa yephupha awuqala ukumkani akandinike nje ixeshana ukuze nami ndawuhlala ekhaya ukuba uzawuthini khawuhlelayo umsimango ukuze bacele imfesane kuThixo wamazulu ngenxa yale mfihlakalo ukuze bangathatyalalisa oDanyeli namakholwane akhe amen kunye nezinye izilumko zaseBhabhiloni haleluya amen amkela ikwesaqala mayibe nathi balibona igama lenkosi umbakame kumkani ikwesaqala mayibe nathi makathoba umsindo amani ukuze haleluya uThixo wethu asenzele inqaba nempesane ukuba singatshabalali ndithanda into haleluya uDanyeli akathethelela amakuba kuphela kodwa uthethela sonke isizwe samakhaledi balibona igama lenkosi ikwesaqala mayibe nathi haleluya unjalo mntwana Thixo umntwana Thixo akawenzi nomthandazo selfish othi ngathandaza thandazele yena balibona igama lenkosi kodwa njalo umhlambi kaThixo
ukuyithola yonke le icebo. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Kodwa ndiyakubathilisa bonke ophimba bam. Yonke ophimba abakhulu kunaba. Ukuze bonke ubutyebi bam ndibufake kule ndawo. Malibonga igama lenkosi. Inkosi yaqala mayibe nathi. Amen. Ukuze bonke ubutyebi bam ndibufake kule ndawo. Ndithi nawugqiba ndithi mphefumlo wam ziyolise. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Uyabhela uThixo. Uthi sidenge ndini. Haleluya. Ubezinto zinomsusa apha kuwe. Uyabudlapha ubomi. Malibonga igama lenkosi. Inkosi uxolo mayibe nathi. Haleluya. Yonke into yenzayo uza kuThixo. Yonke into yenzayo uza kuThixo. Uzawungena emtshatweni buza kuThixo. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Uzawungena entsimini buza kuThixo. Amen. Haleluya. Ikwasaqala mayibe nathi. Ubathixo le nto ndingena kuyo ingabe ndilungele na? Ingaba Thixo ile nto ikhwelela intliziyo yam na? Malibonga igama lenkosi. Ungangeni nje uphathule. Amen. Khawuthethe haleluya. Khawuthethe nokumkani. Akasinike ixeshana. Ukuze siye kuThixo wethu siqale impethana nencaba. Ukuze sithile iphupha kakumkani. Malibonga igama lenkosi. Hamba msima. Waza wakhileka uDanieli lo mfihlakalo ngombono wasebusuku. Waza uDanieli wambonga uThixo wamazulu. Wasusela uDanieli wathi malibongwe igama likaThixo. Ususela kunaphakade bude kuse ephakadeni. Ngokuba ubulumko nobugorha obakhe yena uyaziguqula. Uyawaguqula ake amaxesha neminyaka. Haleluya. Amen. Wase wamthilela uThixo. Khangalikala iphupha. Amen. Haleluya. Akumkani khangeze kuya somkhala nathi Daniel iphupha lento. Kodwa uya kuThixo wakhe. Wafika wambuza uThixo. uThixo waliphendula iphupha. Haleluya. Ngoba siyaba noThixo owaziyo amaxesha. Siyaba noThixo osithilela izinto. Malibonga igama lenkosi. Haleluya. Amen. Basela pasanana. Amen igama lakhe. Ikwasaqala mayibe nathi. Wamethe ukumkani. Othe wayichaza iphupha. Yawudlana etafuleni. Yawumbeka kwindawo ephezulu. Malibonga igama lenkosi. NanguThixo uthibelo Daniel. Hamba nayo msimama. Yena uyawaguqula ke amaxesha eminyaka. Ukhuzula okumkani amise okumkani. Unika ubulumko kwizilumko. Unika ukwazi kwabaziyo. Ayibambe msimama. Amen. Haleluya. Uthixo amaxesha. Malibonga igama lenkosi. uThixo aguqula imozulu. Haleluya. Akhuzula apha. Haleluya. Misa akhuzula kumkani amisa kumkani. Malibonga igama lenkosi. Ngoba uJehova njalo uJehova njayila. Haleluya. uThixo yazimanga. Uyindoda encane phansi kwalwandle. Haleluya. Malibonga igama lenkosi.
Inyathelo entloko into bakudala. Jehova. Umbonisa amalekhosi. Hallelujah. Zokuqalekisa msabane. Ukuba noma hallelujah sisinikwa singaka. Hallelujah. Ijonge njengengofane. Malibonge igama lenkosi. Isiniko sijonge njengengofane. Ngoba sihamba noThixo omkhulu kangaka. Sihamba nengangalala. Sihamba nomangqwaba. Ikwasakolo mayibanathi. Hallelujah. Amen. Umphesithi umsalwane ngaske ndiyele naloThixo. Ngenxa yesilingo. Uzawulingwa bani? Ungalo ngalunga wena. Mabonge igama lenkosi. Uzawutsala mbani ubani ubunzima. Ungela kuthwala wena. Mabonge igama lenkosi. Ikwasakolo mayibanathi. Amen. Hallelujah. Kujala ndihamba nenkonzo. Nemali zamasikali. Ndiyalanga ndiphatha ndihamba namathiko. Ndiyasokola nombathi. Malibonge igama lenkosi. Kodwa ndihamba namathiko. Kumele masabane singubunzima njengoYesu. Amen. Ayikho into elula endleleni. Ayikho ivangeli yamahhala. Malibonge igama lenkosi. Akekho umntu azawusisela imali. Akekho umntu azathi nabo ubutyebi. Kodwa ubutyebi bulapha engqondweni yakho. Bulapha ezandleni zakho. Malibonge igama lenkosi. Yena utyhila izinto ezinzulu ezisitheleyo. Uyakwazi obusebumnyameni. Ukukhanya kuhleli kuye. Ndiyakubulela Thixo wobawo. Ndikuncoma kuba undinike ubulumko nobugorha. Wandazisa kaloku nje oko sibe sikucela kuwe. Ngokuba usazile ngokunje lento yobukumkani. Hallelujah. Amen. Ubuthixo othile izinto ezifihlakeleyo. Ubuthixo othile izinto hallelujah uSathane ezifaka phansi komhlaba. Kodwa uThixo azigubhulule. Amen. Malibonge igama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibanathi. Ngoba sihamba noThixo. Sihamba nenkosi yamakhosi. Amen. Gubhulule izinto ezifihlakalweni. Agubhulule izinto ezisebumnyameni. Ngoba yena ungokukhanya. Malibonge igama lenkosi. Ngoba walithila uDanyeli iphupha. Engalazi uThixo wamthilela. Uba lithetha uthini. Malibonge igama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibanathi. Ngenxa yoko uDanyeli wangena waya ku-Ariko. Lowo ebemisiwe ngukumkani ukuba atshabalalise izilumko zaseBhabheli. Waya ke wathi kuye, musa kuzitshabalalisa izilumko zaseBhabheli. Yisa kukumkani nomxelela ukumkani ukutyhilwa kwephupha elo. Alibambe msimama. Waya kuye ke u-Ariko le. Wafika ke wathi hamba nqanda ukumkani. Hallelujah. Angabi sababulala abantu baseBhabheli nezilumko zakhona nezazi zakhona angabi sazibulala.
igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Manibonga igama lenkosi. Angabi sababulala abantu basephapheni. Angathanga bisasibulala. Uthanga bisababulala abantu basephapheni. Ngoba ngiyahamba ngiyomkhala liphupha. Kahambe nalo. Wazawuariyoti wamzisa uDanieli ngobungcamo kukumkani. Wathi kuye ndifumene indoda koonyana basemthindweni lwakwaYuda eyakumazisa ukumkani ukutyhilwa kwephupha elo. Waphendula ke ukumkani wathi kuDanieli ogama linguBheletsharare, unako na ukundazisa iphupha endilibonileyo nokutyhilwa kwalo? Waphendula uDanieli phambi kokumkani wathi, imfihlakalo ayibuzayo ukumkani azinako ukumxelela ukumkani izilumko. Ayibambe. Amen. Waya ebaleka egijima. Hallelujah. Isingathi wayembambe ngesandla uDanieli. Ebaleka naye njengomntwana. Manibonga igama lenkosi. Ngoba uDanieli uzawusindisa isizwe. Uzawusindisa abantu abangenanyana. Manibonga igama lenkosi. Wathi akhona amadoda asemthindweni. Amadoda aphuma kaJuda. Hallelujah. Agama linguDanieli. Manibonga igama lenkosi. Uzawuxelela umbono wephupha. Manibonga igama lenkosi. Inkosi oxolo mayibe nathi. Hallelujah. Amen. Nawe namhlanje kawuthatha iphupha lakho. Uyeke uxelela abantu ngephupha lakho. Hallelujah. Kawubheke kumdala wezinsuku. Amen. Inkosi oxolo mayibe nathi. Amen. Ngoba uzaba nentanga. Uthetha ngephupha lakho ebantwini. Uzaba nentanga uqala uJosefa. Hallelujah. Ngoba wayengazi ukuthi umbono lo uthetha uthini. Hallelujah. Amen. Uzaba nentaba. Kahambe uyobuza ngephupha lakho kuThixo. Uthixo wami yintoni iphupha lami? Hallelujah. Abomini yintoni iphupha lami? Inkosi mayibe nathi. Amen. Ngoba ubuzawuza kumfundisi. Amen. Uthi mfundisi ndiphupha lento. Uzawuthi ayibona umfundisi fanele icakathile. Uzambona ngeqawe kule ndawo. Kube nguMatewu noMarko kule ndawo. Ushumayela ngephupha lakho. Manibonga igama lenkosi. Enye indoda yana yaphinda umhlala. Yathi wonke amaphupha akazalwane makazapha kum. Abantu uzoxelela amaphupha. Wakhatyana ngephupha ebandleni. Hallelujah. Into sajikela umfundisi. Wathela nasisonga. Amen. Kwabuya zirijini kwadlunkulu. Ikwasokola mayibe nathi. Ngenxa yokucarelessness. Ngento bonke amaphupha makazoxelwa kuye. Khawuthatha iphupha lakho. Ulibuze kuThixo. Khawuthatha iphupha lakho. Ulibuze kuThixo. Amen. Ngoba nelobeletsana aphulubula nabantu. Ngoba emshilo uThixo. Ngoba efuna ukuvanga abantu. Manibonga igama lenkosi. Hallelujah. Sihamba noThixo etyhila imfihlelo. Amen. Hallelujah. Lo mntu nimsengela phansi. Nithi akangayo esemkhosini. Manibonga igama lenkosi. Akanawuthatha emkhosini ngenxa bengeyiyo benature. Manibonga igama lenkosi. Kanti ngulo mntu uzokhulula isizwe.
ilizwe. Tuwasokolo mayibenathi. Amen. Khawuthathe iphupha lakho namhlanje. Khanse uThixo. Ngoba nabanye bengafumana imisebenzi nje leliba umpona yonke into. Amen. Umpona yonke into apha ebantwini. Amen. Ubuyahlupheka sokhwela phezu kwethu uxela abantu ngenhlupheko yakho. Amen. Babona igama lenkosi. Uma nakutya endlini suqala wonke umuntu into abanakutya endlini. Khawuthatha izitya ezo zidwelise apha phezu kwetafile. Uthi bantwana bam, valani nomnyango sithandaze. Ungaphumi noba mawuyenesta uyowucela. Hallelujah. Uthetha ngaphezu kwezitya. Uthi Thixo ngibona ukutya kwezi zitya. Ukhalala uzakwenza ngantoni? Babona igama lenkosi. Inkosi yakho mayibe nathi. Amen. Sukhwela phezu kwendlu. Awunguchaza ngengxaki yakho. Khawuthatha ingxaki yakho uyiseke uThixo. Amen. Thatha ingxaki yakho uyiseke uThixo. Amen. Hallelujah. Bona nakwenza lesengxakini nje wabiza abantu. Akayo umbuzo uThixo ingabe ithatha ukuthini lento. Ngoba nawuzazi into bawuphunguke nento kaThixo. Inye into kufanele uyenzile kungena kwaPharu. Bona igama lenkosi. Uphika uzithabe kwaPharu. Bona igama lenkosi. Umbuzo uThixo intoni esibambene ngayo. Ngoba ndenza noku uthetha wena noThixo. Anifundanga nakuyezekile. Abathi bafika abadala uGabriel lamkana noma namhlanje uyafa. Usalala izinsuku ezingawuphe. Kodwa waguquka edongeni wathola edongeni. Wathetha ngemisebenzi yakhe emihle. Wathi Thixo ngiyambeka kuhle phambi kwakho. Khangembeka nkohliso. Manje igama lenkosi. Wathi kubaguquka. Esandleni kwakho khumbuka siyabika isithunywa ngomprofeti. Siyamkhalela. Intoba kwiminyaka hallelujah. Inikwane uThixo uzophila another 15 years. Amen. Inkosi yakho mayibe nathi. Khawuyeke ubusisa into zakho ebantwini. Khawuyeke nohamba xa ufumene ipromotion emsebenzini. Uhamba ucela lonke ilizweni. Ungenahlali nakule promotion. Babona igama lenkosi. Inkosi yakho mayibe nathi. Baninzi abantu abaluze izinto. Athi ngenxa into babekuthiwe ngedate ethile kuzakwenzeka into ethile. Abe sebaleka ukuxelela abantu. Isisuke lichithakala ibisi. Chithakala ibisi. Akusakwazi uhlanganisa. Oko nomathemba. Owathi hlupheka. Wafumana imana, wafumana igogoko lebisi walithwala enhloko. Wathi nizawuhamba ndithengise kubathengi. Ndithenga oku. Waske waqhubeka.
igogo ngolisenhloko lachithakala ibisi. Amen. Soyithatha into engekenzeki. Amen. Manibona igama lenkosi. Ukuze igama lakhe lifezekale. Bheka uThixo wakho. Ngena kwaPharu. Abantu beluza imithando kukhanga imithando. Ilento bawuthi ubona indoda yakhe yenze impazamo. Abaleke uqelela abantu. Omnye uyabuza inyamezele ngantoni lendoda. Wawugqiba ukhona kangaka. Uthetha amacebo abanye abantu. Manibonge igama lenkosi. Ngena kwaPharu. Ole ndoda uMahlathe bengibonisa yona. Engibonisa kwesititsha. Umfazi beshiyo indoda. Indoda ibizwa phandle apha ithe sayile emigutyana. Kodwa umfazi wahlala. Ngoba umfazi wendileyo uyahlala. Wahlala. Wathi noma ingayaphi izawuhlala. Kodwa amane uyihleba uThixo. Sibabona befote kunye. Bekhoshele. Manibonge igama lenkosi. Ngoba uThixo wathi impendulo. Phupha loDanyeli. Ayigqibezele msimako intofana. Kodwa ke kukho uThixo emazulwini ozityilayo imfihlakalo. Kodwa ke kukho uThixo emazulwini ozityilayo imfihlakalo. Onokumazisa ukumkani uNebukadnezari okuya kubakho. Onokumazisa ukumkani uNebukadnezari oko akufunayo. Iphupha lakho nemibono yenhloko yakho esililini sakho. Nansi wena kumkani izicamango zakho zadityaba kuwe esililini sakho. Zokuya kubakho emveni koku. Sonke uzityilayo imfihlakalo uyakukwazisa akuya kubakho. Mna le imfihlakalo ukuyityilelwa kwam akungenxa yabulumko. Ndingaba ndinabo ngaphezu kwabo bonke abaphilileyo. Kungenxa yokuze aziswe ukumkani okuya kutyhilwa. Ukutyhilwa kwalo. Uzazi izicabango zenhliziyo yakho. Bambe msimamo. Haleluya. Amen. Uthi ayikoba umbulumko. Manibonge igama lenkosi. Ukutyhila kwephupha ayibubo okaDanyeli. Amen. Kodwa ngulowo uzazi izinto ezifihlakeleyo. Bitsho nezaze zazikho. Zazingenako ukulityhila iphupha. Amen. Kumna Danyeli asibona ubulumko bam. Manibonge igama lenkosi. Haleluya. Ngoba sihamba nomnikazi wezinto. Ngosokolo mayibe nathi. Awujonge iphupha lakho ke namhlanje. Amen. Uyawazi abanye ukuthi abaxelela abantu. Kodwa akho mntu waphilayo. Akho nto iphumelelayo. Manibonge igama lenkosi. Namhlanje ithi message namhlanje thatha iphupha lakho ulibuze uThixo. Hayi ulibuze ebantwini.
Ubabona abantu abaninzi bebalekela nkosiyazi nasemaxhweleni nje. Inoma befuna ukwazi ukuxelelwa ngabanye abantu. Amen. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Omnye umzalwane uhlukana nenkosikazi yakhe. Amen. And basanda uchata 3 months time. Besanda uchata. Bohlukane. Nathi othuke ngoba lo mntwana uphuma ezandleni zethu. Luyintombazana. Simphutha singamfuma. Intombi le. Simane ukuya kwa ukuthi usendaweni ethile. Siya kula ndawo ukuthi ebelapha. One day uswelele umnina wakhe athatha ugwaqa. Ayehlala emadhaweni omputhane ethanda uhamba notata uPhayo wayenemoto. Sisumaya lapha esibayeni. Amen. Udana besikuka kulo makoti. Uthileke kubazalwana abathathu. Uthwezela ithaka ubani bangamakabuyelananga nomfazi wakhe uza kufa. Inkosikazi omxelela sisemthandazwe naye semthandazwe. Wathi wena mama ungaphaya ngomuntu wokuqala ungwesithathu. Wathi uzothi umbonile ngomso umxelela base uze naye sawudibana apha emthandazweni. Yani ngale mini yosuku langomso sawuthokoba samfumana sathaza emthandazweni endaweni ethile. Waya lo makoti. Bafika phaa indoda zange ihoye nomthandazo yaphuma endlini yaya straight kumkani. Yafika yaqala ukomo bona yaqala ukomo. Yatamqiba. Yatobuza ndoba ubuya njani zumqalela zobuza phakum ngoba bazalwane. Ayakwazi uyonaka isinto. Ngoba kwakuseka bazalwane ngoku abamkhukala ame nomnye umakoti wasibini. Amen. Haleluya. Wahlangana. Yaluko. Namhlanje bakhongela imali. Bahlala bobabili. Balibona igama lenkosi. Yakalete